aspetta, aspetta. Stai fermo, stai fermo, stai fermo, mi pare di vederla. Oh, io ti saluto, ciao. No, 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 stai qua, stai qua, stai qua, stai qua, eccola, eccola, eccola. Vedi, non la toccare, ti prego, ti prego, stai fermo, stai fermo. Si sta rusbigghia, amore? Non è così, lasciala stare. Guarda, c'è la marcia indietro magari. Stai zitto. Nenti, nenti, sta venendo, nenti. Non si può rusbigghiari. Zitti, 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 zitti. Chi mi capigghiu? Tocca u culu. Zittu, zittu. Zittu, zittu, zittu. U portafogghiu, mi pigghiau u portafogghiu. Si purtau u portafogghiu, si purtau u portafogghiu. Portafogghiu, chiamala! Si purtau u portafogghiu! Zittu, zittu! E cosa? Si purtau u portafogghiu, mettemu... Ma non ti preoccupare, come tutti gli altri, domani alle 10:30 al bar dello sport te lo restituisco, che cos'è? Ma non credo che tu scordi! Non me lo scordo, non ti preoccupare, domani alle 10:30 al bar dello sport te lo restituisco. Ma picchì ti incuntrai? Picchì ti incuntrai sta jurnata? Ma cosa di pazzi? Non ti preoccupare. Comu fazzu finu a dumani senza sordi? Prestami 10.000 liri. Guarda, sfortunatamente non ne ho, mi dispiace, magari domani te le ritorno. Senti, guarda, io ti saluto, Cosimo, è stato un piacere. Domani ti... Va bene, domani mattina. Eccolo, eccolo, eccolo. Ti prego, ti prego, stai fermo. Muto, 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 muto. Non si può rusbigghiari. Guarda, guarda. Di tia, di tia, sta venennu di tia, ecco. A giacca, si purtau a giacca. Si purtau a giacca. A giacca si purtau. No, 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 non ti preoccupare, come abbiamo detto, come faccio con tutti. Domani alle 10:30 al bar dello sport ti restituisco la giacca. Ma cosa? Ma cosa? Non credo che u portafogghiu tu scurdasti già. No, no, la giacca e il portafoglio. Non ti scurdari. Non me lo scordo, non ti preoccupare. Domani mattina alle 10:30 al bar dello sport. Ti restituisco la giacca. Va bene, e cosa? Ti saluto, va bene, ciao, ciao. Domani mattina. Domani mattina. Mettiti a campana, mettiti a campana. No, no. Shh. Ora veni di tia. Vuoi vedere? Ti canusci dû fetu a tia, ti canusci dû fetu. Chi sta facennu, Cosimo? Cosimo? Ti prego. Cosimo, chi sta facennu? Zitto, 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 non ti muovere. Cosimo, sta purtannu i causi. Sì, sì, sì. I causi di Sceniglia si sta purtannu. Sì, sì, zitto, zitto. Causi, chi pozzu stari accussì finu a dumani? Non ti preoccupare. Cosimo, chi... Domani alle 10:30 al bar dello sport ti restituisco pantalone e giacca. U portafogghiu! Sì, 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 il portafoglio, non ti preoccupare. Ma Cosimo, pozzu stari accussì finu a dumani? Beh, effettivamente. Vabbè, lasciamo stare. Dall'altro mondo, domani. Domani mattina noi vediamo bar dello sport alle 10:30, me ne vado. Sì, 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 vieni qui, vieni qui. Che ti fai? Mi cascau u microfonu. Sì, sì. I mutanni difendo anche a costo della vita, sì, eh. Sì, sì. Lasciala. Chi sta a purtari qui? Ehi. Aspetta che aggrippai. Aspetta un minutu. Mi stai tirannu tutti i pila. Zitto, zitto, zitto. Aspetta, aspetta, aspetta. Ehi, ma come mai? Non c'è più niente. Non c'è più niente, puoi andare. Scusa, non... Arrusbigghiari, nun ca mori! Mutu! Sì, ma tu non c'è bisogno di... Nâ pozzu lassari picchì sâ lassu casca, talìa. Vidi, vidi, vidi comu casca. Mutu, mutu! Aspetta, aspetta, aspetta. Mutu. Lasciamela a me. U vidi ca arrusbigghi? Mutu! Ma io... Mutu, mutu! Ma... Mutu! Scusa, che stai... Mutu! Ma aspetta, lasciamela a me. Sì, questa è mia moglie! E va bene, va bene, tua moglie, mia moglie, che importanza ha? In questo momento non è una moglie, è una persona che soffre! Ma come faccio? Dumani a matina ê 10:30 al bar dello sport!